2 bulan resmi menyandang status suami istri, Maxim Bottir mulai mengungkap hal-hal unik tentang sang istri yang baru ia ketahui, terutama soal kebiasaan Luna Maya saat tidur. Meski kini sudah hidup serumah, Maxim mengaku tidak banyak perubahan dari sosok Luna yang ia kenal sebelum menikah. Enggak sih, ada perubahan. Dia memang udah santai dari sebelumnya, ujar Maxim. Aktor yang pernah menjalin hubungan dengan Prilly Latuconsina ini juga menyebut bahwa kepribadian Luna tetap konsisten, baik sebelum maupun sesudah menikah. Namun, satu hal kecil mulai ia sadari setelah berbagi tempat tidur dengan Luna. Ternyata Luna suka mendengkur. Iya, dia lumayan ngorok sih, kadang-kadang aja. Kalau capek, dia kan memang selalu lumayan capek ya, kerja, dari pagi ke malam, papar Maxim. Menurutnya, kebiasaan itu muncul karena padatnya aktivitas Luna yang sering bekerja dari pagi hingga malam.